¿Qué tengo que hacer ahí? Pa taq ri tew, kyaqiq', naj naqaj sib'alaj kakiya ri chuq'ab', kakiya ri q'ij, rumal chi ri ajq'ij maj uq'ij, maj ucholaj, maj wa' xu re xuw wi jun q'ij ri' o ya'tal ta pa we q'ij ri', apas chi q'ij, jun ajchak, jun ajpatan xa chi k'o wi pa ri tab'al, k'o wi pa rajiq', k'o wi pa ri porob'al, xa k'o wi ri tajin kutzuj wi ri xukulem ri mejlem. Xa chi tajin kuya wi ri' jupaj kapaj tzij, xa chi tajin kuta wi ri' jupaj kapaj tob'anik, tajin kuta wi ri' jupaj kapaj kuyb'al mak. Rumal chi kb'ij qatat qanan, qonojel k'o wa qajech', qonojel wa k'o wi kujsach wi, qonojel xa chi k'o na ri kqaj na, maj ta jun wa ri tz'aqat ruk'aslemal che maj chi rajawxik che chi xaq kolom ri ub'inem, maj wa' kecha qatat qanan, rumal wa' xel kan ajsik ri are taq nab'e taq qatzij kqab'ij k'o wa rixk'a'y. K'o wa ri jun keb' oxib' oqxa'n, k'o wa jun keb' oxib' pixab', rumal chi kqab'ij are we jun kitzijonem, jun kich'awem ri qachalal taq ri nab'yal che taq wach, are taq ri qati't, qamam, qanan, qatat. Kuq'ax chi pa jun tzij che qachalal. Are taq xqanab'ej panoq le jun tzij chik are le ch'umilal. K'i wene ak'al taq alab'om kamik wa wa alab'om, alitom, e k'o mul ne kamik qas ta kqata ucholaj, qas ta kqakojo. We jun tzij ri' ch'umilal keb' oxib' taq tzij ri kel wi chi kiwach qati't qamam qatat qanan xqato wach aq'ij, kuya'o kab'ix wach aq'ij, q'ij atak'alab'em, atak'alab'al, awach'ab'en, awach uwach aq'ij, q'ij re atak'alab'em. Keb' oxib' taq ri ub'ixik ri u ri wachininaq we jun tzij ri' xa lo ri kub'ij are chi' qonojel qonojel maj ta jun ala ali, ak'al, tat, nan chi ma ta k'o k'o uch'umilal. Ri ch'umilal kqab'ij are jun q'ij ri xuj'alaxik are taq Xopan ruq'ij ri nan re xk'is wa' ri b'elejeb' ik' che le ure'exik ri ak'al, ure'exik ri ne', xopan k'u ri q'ij xalaxik ri nab'e q'ij, nab'e kajb'al, nab'e xopan loq ri q'ij ri qatak'alab'em, ri q'ij ri tajin tajin qak'aslemajij are xuk'amawaj che uch'umilal jacha ne kamik k'o wa' jun ne' k'o wa' jun Mm, podría ser este. k'o wa' ri jun xaq che' k'o wa' jun xaq Mm, a ver que encuentro pollito tal vez. Porque parece que va a empezar a llover. K'a taq las cuatro y media, cinco, seis, nik'aj aq'ab' k'o na wa' y are wa' are wa' kel kub'ij ri q'ij kutakalab'ej are wa' kel kanoq uwach q'ij are kel kan wa' rach'ab'en y jasche k'ut rach'ab'en rumal che kqab'ij wene ne ajtz'ite' wene ne ajchapal b'aq wene ajkun wene aj kib'i' qatat nan ajchaj kib'i' qatat nan ajchaj pom aj kandela kecha' qatat qanan rumal la' ruk' la' katzijonik ruk' la' katch'awik are wa' kakib'ij qatat qanan are wa' qas nab'e are wa' nab'e ak'ulaj Jun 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 achi roxoqil, jun jun ixoq rachajil.